Tere hommikus kõik minu lõustraamatu sõbrad ja tuttavad. Tere hommikus tuli, vesi, taevasse maa. Tere hommikus kosmos ja galaktika. Tere hommikus kunstimaailma harmoonia. Minu tänane audiovisuaalne etteaste ehk visuaalkunsti, kuidas ma ütlen, galerii presentatsioon on järg eilsele ja see on pühendatud kõikidele teaduspõhistele inimestele maailmas, eelkõige aga kodumaa kaasmaalastele. Ja mõningas mõttes ma lähen nagu tagasi 30 000 aastat, sest kui te teate koopamaalingud ja seinamaalingud, mis on leitud koopastest, seal ka nagu on väga palju nagu joonistatud loomi, inimesi väga vähe seal kujutatakse. Ja nagu ma eile rääksin või eelmis selles ülekandes rääkisin, mul on kuskil 1200 sketsi. Iga üks neist ootab oma aega. Otse loomulikult otsustasin, et on aega hakata kusagile neid siis avalikult üles panema. Loon oma sellise virtuaalse kumu. Ei, kumu ma ei loo. Tähendab virtuaalse telegram siis galerii tegin, boutique galerii. Kui te nüüd seda YouTube ülekannet vaatate, kuulate, siis kommentaaridesse ma panen selle linki, kus te saate sinna galerisse minna. Kindlasti, kui te olete esmakordselt siin minu YouTube kanal, siis pange see sõrm või see massooni pöial või mis iganes siin on. Ja otse loomulikult eile tuli mulle palju küsimusi, jagage kindlasti, jagage julgelt, jagage lõustaraamatus, jagage igal pool, sest mind lõustaraamatus ei lasta nii pea. Ja kõik see, mis ma siis siin nagu välja nüüd toon ja presenteerin, see on avalikuks jagamiseks. Loomulikult kõik on autori tööd, autori õigustuga kaitstud. Ja sellepärast ma lasen ka jooksvalt läbi teksti, et keegi nagu neid pilte pihta panna ei saa. Ja ma kinnitan seda, et nad on kõik ainu eksemplaaris. Kõik on minu enda looming. Ja põhimõtteliselt terve galerii siis 1200 pilti. Seda võiks isegi kellegile maha müüa kompleksselt. Mõtlesin, et kui palju ma olen kulutanud siis iga pildi peale aega siin pikkade aastate jooksul. No ma ei tea, iga pildi hind võiks olla kusagil 25 eurot sketsi hind, ma pean silmas. Ma ei pea silmas suurt maalingut sellest sketsist, mis siis teha. Sest nagu te teate, noh, paljud enamus kunstnike loovad algul sketsi ja pärast siis teevad suure kas õlimaali või akrüülmaali. Et fikseerivad oma idee ja inspiratsiooni. Ja siis ma arvan, et minu galerii hind on kuskil 30 000 euri algind. Kindlasti on mul sellised pärleid, mingisugused pärleid, mis võibolla, mida ma alla nagu 100 eurot üldse ei müüks. Aga üldjuhul, kui kedagi huvitavad minu siis pildid, kas siis printida seina peale või mis iganes teha, mingid illustratiivseid seina või laemaalinguid nende järgi, siis tulge astuge läbirääkimistesse. Põhimõtteliselt ma olen teinud absoluutselt elust enesest kõiki versioone, nii et kui te küsite mingisugust mõtet, mingisugust nägemust, siis mul on kindlasti isegi pakkuda teile midagi, sest neid pilte, neid sketse, neid mõted, ideesid, inspiratsioone on mul tohutult. Ja otsustasingi siis galeriisse nad üles panna telegrammi. Nad on seal avalikud praegust, ligipääs on ilusti olemas praegust ja aga kindlasti, kui ma üks 300-400 pilti sinna juba üles laadin, siis ma panen ta privaatseks, tasuliseks. Kui te tõmbate paralleele näiteks, siis Kumu
Kumu Tallinnas, mingid Kadrioru, ma ei tea, seal mingisugused muuseumid või kunstimuuseumid või mis seal on. No piletid on kusagil ilmselt 8 eurost 15 euroni, nii et kui ma ükskord sulgen oma selle galerii, boutique galerii Telegrammis privaatseks teen, siis piletind hakkabki olema 8 kuni 15 euri selle vahemikus, ma arvan, võibolla 12 euri. Aga see garanteerib ka teile siis 1200 pildi sketsi vaatamise ja te saate oma emotsioonid kätte, mida te mitte kusagilt sellisel kujul maailmas ei leia, sest ma kordan veel kord, kõik pildid on identsed, autentsed, neid ei ole kusagilt topelt ja see on kõik minu elutöö. Ehk siis läbi isegi kubismi, futurismi, sürrealismi, mingid modernsed temaatikat, impressionismi teemadega. Ma ei ole kunagi tegelenud nende vanade stiilidega seal 1860 plus. Mul on meeldinud sellised sürrid tegelased nagu Miro, Jaan Miro või Miro. Siis kunagi 90-ndatel ma istusin New Yorki Moodsa kunstimuuseumi, ehk siis MoMA 53. tänava seal ühes galerii ruumis pika pingi peal, kus oli siis palju ameeriklasi ja meie ees oli siis seinal pikk lõuend, see võis olla kuskil 10 meetrit, Jackson Pollock, üks kuulus kunstnik, väga kurikuulsel lõpuga sõitis ennast autoga surnuks koos naistega, aga hästi kuulus ja me istusime seal pingi peale, vaatasime seda Jackson Pollocki maali. Tema tegi sellist värvipritsi tehnikat, võttis suure ämbrite värvi, võttis mingisugused suured harjad, pinslid ja lihtsalt loopis suvaliselt sürri tegi. Aga väga mõjuvõimas maal, väga selline ääretult sügavale tõmbas sisse ja ma istusin seal vähemalt mingi tund aega ja ma hakkasin nägema juba selles midagi müstilist, midagi kosmilist. Jackson Pollock oli tegija, aga tal oli ka niimoodi, et kui ta elas, siis väga vähesed hindasid ja tal kunagi mitte midagi välja ei tulnud ega ei õnnestunud. Ja kuulsaks sai ta siis peal surma, kes tema tööd kuulsaks siis tegi, oli vist see diiler või kes tal oli see abiline. Siis on üks väga huvitav kunstnik on Vitebsk, kes sündinud Marc Chagall, kes elas Prantsusmaal ja tegi siis maalinguid ja pilte ja oma lapsepõlvest minevikust mälestustest. Aga kes eile kuulas seda minu kunstiakadeemia juttu, siis mis point mul oli, et maalid oma mineviku elu, lapsepõlve, nooruspõlve, siis keskiga vanadust juba ja maalida mälestusi. Ja võt see minu stiil, see minu tehnika ja kuidas ma neid teen, siis visualiseerin ja kuidas ma neid koostan ja valmistan neid sketse. See annabki võimaluse seda kõike teha. Nii et kui te ütlete, et lapsepõlves ronisite puu otsa kastanite järgi või mängisite tamme tõrudega või tegite mingisugust ulakust kusagil eina küünis või kana kuudis, siis mitte põhimõtteliselt, vaid kindlalt meil on võimalik see kõik järgi joonistada, sketsi visualiseerida. Hiljem siis kas lõuendile või paperile. Seal on vaja juba, kui päris maalingu peale minna, on vaja väga, väga nagu rahulikult ja teadlikult ja kätt harjutada. Ja, ma olen mõningaid teinud, aga ma ei ole ju mingisugune õppinud kunstnik selles mõttes. Aga kubismi ja selliseid lihtsamaid stiile ei ole üldse probleemi onistada, maalida. Kui sketsid on ees olemas, saab täpselt üks ühele järgi teha ja nende sketside mõte ongi siis see, et kunagi siis mõned ka siis paperile või lõuendile akrüülidega teha ja nagu ma eile ütlesin ka Mehikos on väga palju
igasuguseid värvivalikuid, akrüülvärve, nad on hästi odavad. Ja kuna siin on päike, siin on soe kliima, siis värvid kuivavad ka kiiresti. Nii et tulge Mehikusse kunstilaagrisse, nagu ma eelmises videos ütlesin, 10 inimest on vastu võtta märtsis ja korraldada selle kunstilaagri. Ja veel siis selle moodsa kunsti juurde. New Yorkis on väga palju neid kunstimuuseume ja siis need Picasso teemad, nendega ma olen tutunud Hispaanias. Et see kõik on ääretult huvitav, see kõik pakub sellist positiivsust emotsioone. Ja üks põhjus ka oli see, et miks ma nagu otsustasin oma nii-öelda väikse saladusega või suure saladusega välja tulla selle kunstiteemaga, on see, et ajad ongi sellised jamad, kus inimestel ei ole enam, kuidas öelda, positiivsust, ei ole enam midagi ilusat maailmas, ei ole midagi huvitavat. Ainult üks sõjateema, ainult üks parteide teema, erakondade teema, oksendamiseni, solgi auguni. Kui tuleb sõda, noh, nii kaua on hea sõda mängida loomulikult seal metsade vahel ja tulistada mingisuguse makette. Aga kui tuleb reaalne sõda ja kui teil kõrval hakkab hukkuma sõber, naabrimees, võitluskaaslane, töökaaslane, siis uskuge, asi pole enam nali, asi on naljas kaugel. Ja kui hukkuvad esimesed Eesti mehed reaalses sõjaolukorras, ükskõik mis stiilis see sõda siis on, kas mingid juhuslikud raketid, teadlikud raketid, verine otsekonflikt, kaevikusõda, mis iganes, metsasõda, siis enam nalja ei ole inimesed ja... Ja siis ongi vaja kuidagi leida kusagilt ka endale mingisugust meelelahutust või siis vähekesegi mingisugust sellist psühhoteraapiat, värviteraapiat, sest kindlasti kunst maandab stressi, maandab depressiooni, kunst aitab viia sõna os mõttes nagu meditatsiooni tasandile, dimensiooni kuhugile. Te unustate ära kõik negatiivse, unustate ära kõik need halvad asjad nende kunsti värvidega ja värvikombinatsioonidega, mida mina olen loonud. Ja mul on ka kollast ja sinist, aga nad on ka erinevates siis formaatides ja erinevate žanrite taustal, sest ega siis kollane ja sinine värv maailmas kuhugile kadunud üle, aga just see kollane ja see sinine, mida teie alateadvuses sisse komposteeritakse, te saate sellest lahti, saate teise värvega vaadata. Ja mis veel öelda? No ongi nii, et kuidas ma selle kunstiteema juurde siis jõudsin, et eile ka nagu ma tutustasin, et tegelen siis uue meediumi illustratiivse poolega või põhimõtteliselt mõtlen kontseptsiooni välja, sest iga mingi projekt, idee või see nagu nõuab mingis stiili. Põhimõtteliselt nagu te firmat loota, siis teil on vaja mingi logo välja mõelda. Meediumis saab olema oma stiil uues meediumis, see saab olema täielikult teistmoodi kui klassikaline mingi solgikanal. Ja kui ma hakkasin nagu sellega põhjalikumalt tegelema, siis ma mõtlesin, et on aeg ka kogu mu kunstigalerii avalikustada, välja tuua, näidata. Ja mul olid võibolla nende asjadega mingisugused teised plaanid, teised ideed, aga noh, kuna sa ikka teed, kui praegu ei tee, siis kuna siis veel. Ja teine asja on see, et täna ma mõtlesin ka seda, et kui need pildid, sketsid, need visualisatsioonid ja kõik need meeldivad teile, see emotsioon, mida te siit saate, siis põhimõtteliselt te võitegi teha ülekande nagu muuseumi külastuse puhul 12 eurot, 15 eurot, 8 eurot tunde järgi. Ja sellega aitate kaasa ka uut meediumi luua. Kui keegi siis soovib seda teha, siis kindlasti
märkida ülekande juurde ka galerii külastus või midagi sarnast kunstigalerii märksõnaks panna. Ja kindlasti, kes seda teeb, kes seda toetab uut meediumi, see saab ka ligipäsu Fortuna naeratusse. Nii et päris nagu mõtekas on seostada kõik need kanalid, mis mul on. Noh, Krutski on isenesest hetkel täielikult vaba ja ligipäästav. Ühe silma, või tähendab, hoian seal nagu silma peal, et asi kuidagi käest ära ei läheks, et provokaatorid seal väga tööle ei hakkaks. Üht teist vahel on märgata, aga praegu on täitsa talutav. See saab olema selline jooksev infolint, infokanal. Teistes kohtades on siis rohkem spetsiifikat. Ja mis ma oskan siis veel öelda? Et see tänane teema siis, mida ma praegust näitan teile, no see on kõik nagu elust enesest. See on kõik nagu elust enesest, mida maailm on pakkunud viimase 2 aasta jooksul. See on kõik minu nägemus minu ümbruskonnast, maailmas, kõik, mis juhtunud on, mida ma näen täna päevani siia maani muide, sest uskuge, see kuskil ei ole kadunud ja see tuleb veel tagasi omasootu teistmoodi vähekese, nagu ma prognoosisin võibolla siis kevadeks. Aga sellegi poolest kõik ajastud on pakkunud sellist kunstiloomingut inimestele ja teise maailmas ajal joonistati palju rindepilte, olid rindekunstnikud ja praegu on ka sõda sisuliselt, aga mulle meeldib just nagu sellised teemasid käsitleda, millel on nagu sügavam mõte, ütleks siis niimoodi. Sest kuidas inimene muidu aru saab? No ei saa, aga läbi pildi, läbi visuaalse, nii öelda, kui inimese silmamuna reetina fikseerib selle ära ja ta võtab selle vastu, siis ma arvan, et see mõjub päris hästi ajudele. Ehk ühtepidi on ta ka ajumudi selline, paras mudimine. Aga ei oskagi nagu midagi rohkem öelda, et see oli siis väikene hommiku selline lõbustus, tervitus teile, olge vaprad, olge tugevad. Ja eks me kuuleme jälle, minul on aeg õhtusöögile minna ja meil on hilisõhtu käes juba. Soovin kõikidele erksat meelt, tugevat tervist ja ma loodan, et saite vähekesegi mingisuguse positiivse laengu ja emotsioone. Ning ma arvan, et siis kuuleme jälle, kui õige aeg on, teeme kõik oma asja, mida me kõige paremini oskame ja siis on eluga huvitav. Aitäh teile ja ilusat päeva!